Sangrongshalo Hezamara Surendranagor School Tungno Klawa Cricket Match Sengjaka Manjaka EM Robindra Dev Burma Journal Chairman Sunil Dev Burma te Social Worker Shivanjali Dev Burma ko song Asalo pula no pandaw manjang na narawai rang risha kanri lamjak sogoi na harjaka abon yaklo bat ball boy cricket match no chengi rekha EM Robindra Dev Burma abo haikino asalo first prize mannai rokno rojaknai 1 lakh second prize rokno rojaknai 50,000 te third prize thingke rojaknai 15,000 abo haikini no shaka EM Robindra Dev Burma a match Hezamara Surendranagar school thungno khlawo chengjaka manjaka EM Robindra Dev Burma Journal Chairman Sunil Dev Burma te Social Worker Shivanjali Dev Burma akosong media rokno tini TTADC tini bini MDC Development Fund ni sengoro tini oro 21-22 BC tongo प्रत्येक BC o seng borno tini mo cricket ni setback nai ga abono riksawino seng kaisa tini oro kainei subjunal tongo kaisa kai sumli te kaisa kai Hezamara o kainei o subjunal ni bisingono seng kaisa yar bandorok yar kichingni kiching kamaini je thunglai mongya ka friendship cricket 12 ngani over ni khela butuna thangko oro omono sung tini sana musungo chini chrairok basa chini tiprasa siklarok tabuk je drugs bai ba nyakhal pheknai mani rok chai tongmani aro hoite sung hasal khaida manno chini khela jotto bisiono football bo rijaka volleyball bo rijaka ka taw cricket ega sung tai buri nai tini ek set ke rohonai sung next to o sapta ba o talni bisingono goriani bisingono sung tai baki rong jara maya bolte omuya sung je mat krui omuk krui je sati sankai sung rime karon omoni kaisa dam botongo gam bagai sung tini kesana musungo jotto amsaini sini lukurok sung borno masubanai sini srai rokno tai thungkholao matlangnai guardian rok bahai ken dai to mananai kaham kai sung jodi thungi mangkhangkai india o kamama chini tipra hastini biশেষ ke chini tipra sarok kabang ma bum khlai tung moni songkor mora singni kokto sung to sailap kore bopusuk sakau kasai thanga amo haike kabang ma khelao chini borok tabuk thungui international thangine kabang ma tabuk thanglai tung judu theke chenginai chini sumna tamdam sumdev Dev Burma songrok borok je jaga tlang thanga abo to sangati kokrok amagai sung a jaga thangmaya pano sung jera kahamkai thunglai tung kahamkai jidi tung sung tini ni meso first jara mannai bongno 10,000 second kai borongno sung 5,000 obo je obo bagmani no taisa thungmunai sung o muthung tani kai sung jara first prize rinai sung 1 lakh second 50,000 abon pora anars no kai 25 amai ke sung roi karon tai sung khatung nangnai प्रत्येक कामिनी क्लब रंगनो ताबुक sung tai khatung nangnai club ni bisingtui kabangma pheknai mani chanai rong rombui sung bongno awareness khaibo borno ontoto nesa mukto sung khlai mankha Hezamara Shimi Shomirni kokthum chini khorang